Madari to kata makkada, majero tau riolo ko engka napau na tongang. Memang karena kenapa? Karena pemahamannya yang tinggi, dibukakan kasyaf di dalam kalbunya. Dena mega ibadana, tapi dena mega sussana. Ko tau dena mega sussana, te dega na mega tau newa sisala, mapaccing atinna, anu mabelae wedding nisseng. Iya ko engka camming, lega carepana dibersihkan, namo mabela tedongnge pita to. Namo bere-bere mabiccu pita to. Tapi iya ko engka camming, napenno carepa, namo maga leppana cammingnge ko macarepai, de napita namo macawe, namo tedo de to napita, makko matitu atie. Iya ko makanja iya atinna tauwe, mapaccing iya atinna, makurang sussana, makurang lasa atinna, maka dia adalah cermin yang tajam. Nisseng agagae masih jauh sebelum terjadi. Iyatu nappunna to tariolo. Iyo po namunri, magala massempajang, magala massikiri, magala mengaji, tapi dega bali bolana ni masih cocok. Kega tonroi. Kega tonroi. Maega ga pakkasiwianna tapi tuli sisala. Cedde-cedde naparotes site, cedde-cedde naparotes maneng. Pemerintah naparotes, padahal tania jurusanna. Tukang batu parotes insinyur. Iya banyak. Anak SMA mabbicara khilafah. Coba. Mega makkokkoe to. Anak SMA dengan hijrah, mengatakan hijrah, memprotes ulama tafsir yang kuliahnya di Mesir sampai puluhan tahun, ambil profesornya di bidang tafsir, disalahkan, niga pasalai? Anak SMA, bukan jurusan pesantren. Coba digere. Magai, semua orang bebas berkomentar sekarang. Banyak, Pak. Bangsanaku ya, Pak, aku makkada kamaki, engka kapang pendapatna ustaz e? Degaga. Dega pendapatku ya. Yang saya sampaikan itu adalah pendapat ulama yang mumpuni. Nasaba Abu Hanifah pernah ditanya, makkada iya garo tae ko napalani sisebbu haddesa, weddinni ga berfatwa, naseddepa. Iya ko 2000, naseddepa. Siaga pale haddesa napala tae nappa wedding mapatwa, makkada Abu Hanifah, salah satu syaratnya dari sekian banyak syarat, hafal 400.000 hadis Nabi. Nappa wedding passu pendapat. Iya tu iya, Pak, de upassu pendapat, mappalettu ma. Pada ko warkop e to, engka pannasu, engka palayang, iya palayang ma. Pangantara anre. Iya ko manoko i pangelli, makkada mana mapejje bale, makkada tanai panasi aja nek utanai.